Puis, mais là, il était correct, là, il est parti, on a roulé un bout. Après ça, elle l'a refait, on a fait revenir, on a encore joué dans les concours. Quand il concours, il fait des disques, des jours. Ouais. Là, il ne l'a pas eu depuis un bon bout. On a le même concours pour non, mais non. Non, elle, c'est assez neuf. Donc, c'est un changement de petit. Oui. Regarde les choses là, tu sais. Le tailstock, c'est programmable aussi? Le tailstock, oui, c'est programmable. Le coil, tu veux dire? Oui, le centre, oui. Ça doit être, je dirais, à peu près 14 pouces. Un ou deux, mais...